Yo, Brian. Yo, pussy, yuh cup big so. Eh? Fi yuh cup too big. Mi seh. Yuh waan go do some work. Yuh waan mek bloodclaat video and go suck yuh mother. Yuh waan do some work, pussy. Yuh beg and yuh rent bumbo hole. Yuh waan go do some work. Yuh cup too big. Girl can't sleep with the head and tail. Where? Inna who house? What mek? She just a be a friend. Friend? Mi have a style, man. When a gyal nuh waan gi mi no pussy, mi just do so. And hold dem hand one way and rub dem finger. Dem haffi strip. What dat? So what dat do mek dem? Dem haffi tek off clothes. One view. Oh, so yuh have a secret touch. Mi a no woman problem. Yuh have a secret touch fi girl dem. Mi? Mi have all touch, man. So one girl coulda just seh she a be a friend and sleep with the head and tail. Nah, man, yuh haffi sleep with the head side a mi. Boy, that girl, mi see mi a batty, man. Right, that girl deh a my girl. Yeah. When dem go down deh a see mi, mi just hug him up a container so and have him so. Mi seh, "Waan mi baby?" Yes. Mi stand up down under the container back. Pon the ground. And she stand up pon the container tall so. Like a yuh truck back. Yeah. Height. Yeah. See mi yah, go up to him. Mi seh, "Waan mi baby?" And mi hug him up, mi inna one short jeans. Then he have the cut up, cut up yah so. Mi seh mi hug him so till lef a one place, seh mi deh, mi soak him set place. So yuh nuh feel the boy when yuh hug him up? To the, mi can go get up, that's mi haffi just let him go fi true mi nuh deh inna way fi grind him. Yes. So it hot mi. That's mi haffi let him go. Yuh believe it? Yuh believe it? So mi jump the daughter side and mi a seh, "A one place in deh, yuh see." Yeah. If I nuh soak him under him and to mi hold him so. Yeah. Yuh see, hug mi, hug him. Yes. Mi cock a tip set time. It's right, sir. So I seh, yuh know seh yuh nuh pree him, yuh know. How the bloodclaat yuh seh, man? Let mi tell yuh something. So come link now. Yeah. Yeah. Some look a big pussy gyal a go clean up house up yesterday. Mi fi come tell yuh, tell dem seh mi chop out dem bloodclaat face. Mi come fi unu by bloodclaat night. No man like mi. I gonna mek yuh see like how fine it. I gonna mek sure mi older friend sharpen it. That's why mi a chop unu bloodclaat face it come out. Suck out unu mama. Unu fuck like leeches. Bumbo hole, unu lef unu pussy a stoplight.